An ruot Lal Immanuel, Adam thla suolna leiin, van ropui rangkachak ram khelin, Judai ram Bethlehem-a hmun a um naw Lal piengna. A nghak ran thleng Bethlehem khaw khaw. Lawmin inpak ei tiu, ei tlantu a pieng ta. Hallelujah, amen, inpakin. Hnuoi chunga rem leng sien, dam zetin reng hai lai. Ei ta ding damna hung intlun. Conductor ding Tlangval Lalmalsawm ti kha, ditsak takin Shillong tienga mi unaupa Pu L K Muona an hlan a. Sun hun lengkhawmna conductor ding chu Pu L K Muona ning a ta. Thuhriltu ding Pi Darsangmawi. Ruoi inhlantu Pa Zawlneisuong. Chuhai chu sun hun chena ei program. Zan chena mi suklang nghal ei. Zan worship service, conductor Pu Bialremsang, ṭantu Pi Zonunmawi, thuhriltu Pa Vanrohlun, hla ṭhuoitu ding Pu Lienkhawlal, Nunghak Galili, Tlangval Lalruotthang. Chun program-a khan, program-a chu note-a khan lo en inla, thingpui inlumtu dinghai, pakhatna Pu Zola, pahnina Pensonthang, pathumna Lalruotthang, palina Zohmingthang, pangana David Zawlhminglien. Mani mawphurna seng kha sukdik thei tum hram inla, lawm a nih. Chun artist hai hi a hun le a hun ruot a um naw a, remchang hun huna ko thei ding an buotsai ding an hriettir ei ni bawk a nih. Pakhatna Pi Mary John, pahnina Nunghak Edwin Simawi, pathumna Nunghak Esther Khawbung, ama hi palina Tlangval John Wesley, pangana Nunghak Lalparzo. Chuhai chu program sun hun le zan hun chena ding ei suklang a nih. Pathien thu thienghlim ti le ngaithlakna nei ta, nei zo pha le thawlawm, Lal chibai bukna thawlawm inhlanna le inkhawmna, inhlanna ṭawngṭaina nei ding. Pa, thil seng lo, kan ngaituona phak lo chena, hmangaina hung ṭhuoi le ni tum lawmthu kan hril che. Kan inkhawmna le kan hun po po i ropuina dinga mi hmangpui dingin, Sandamtu Lalpa Isu hmingin chuonga chu kan hril che. Ropui ka ti em em a, vawituk hi kei khawm hah naw le chau takin, taksa chau takin ka um a, dak tak um takin. Thla hni hi le tak Guwahati-a chun ka um a. Harsa takin natna pumin ka um a, doctor hai khanin lo um lang khawm, ei Pathien chungnung takin a mi umpui a. Vawituk hin ei lai ṭhang theia ka um leiin ka ropui ka ti em em a, ei Pathien hming inpakin um raw se. A kar le Lalpa inthung loin, Christmas hai khawm ka lo hmang thei loin ka um el ding ti a. Ka ngaituo lai chun, in ka hung tlung chun, vawituk kan hmu ve ding um an na ti chun ropui ka ti em em a. Aw, kei hla lo tak el, Lalpa Isu hla lo tak el ṭantu dinga ruot a ka hang um e. A va ropui lawm lawm de aw, ka ti a. Vawituk hin ka ngen cheu a, in mawi thei em em a, taksa ram chun. Nisienlakhawm unau, Lal Krista anga fe tu khawm a ni um naw nih. Vawisun hin ei lungril bawng intluong taka hin Isu Krista infiel ta ngei tu ti hi ka hang nuom em em a. Chu po chu ka hang hril thei ni raw se. Pathienin ka thei tawpa ka hrilna chu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma lawmthu hril ang ni. Hlim takin ei kut lo beng ei tiu aw. Amen. A hung pieng van Lal nau Bethlehem-a, hnam tin damna dingin ran in tlawm a nghak. Suol bawia min tlan ding midang hrim an um naw. Lal Krista aw, lili par nang naw chu. Aw, chung van angel var hai, inrawl mawi hung insuo ro. Inrawl mawi, inri mawi, inhla mawi sak ro. Chungnung tak ropuina ta vawng ni sien la, ropui raw se, Hallelujah, Amen. I ropui aw Lalpa, hnuoi le vana. I ropui zie hi hlan inpak seng naw ning. I thilsiem tinrenghai i tirko an lo ni. I ropui zie hriltu an lo ni. Aw, chung van angel var hai, inrawl mawi hung insuo ro. Inrawl mawi, inri mawi, inhla mawi sak ro. Chungnung tak ropuina ta vawng ni sien la, ropui raw se, Hallelujah, Amen. Inhil naw ning Lalpa Bethlehem tlang, Bethlehem khuo chenin hung zawng pei ka che. Bethlehem khuolbuka inlawina ruot invai, a tlawm taluo i zalna ran thleng hi. Aw, chung van angel var hai, inrawl mawi hung insuo ro. Inrawl mawi, inri mawi, inhla mawi sak ro. Chungnung tak ropuina ta vawng ni sien la, ropui raw se, Hallelujah, Amen. Lalpan ropuina chang raw se, ka lawm e. Pathienin December ni 25 mi ṭhuoi tlungin Christmas ni hun lawmum tak el ei ni khawm hi Jiribam Independent Church of India kohran khawm sak le tlanga ei ruol ngai em em hai, ei nau le te, ei ruol le ei sung le pu hung tlan khawmin Mizoram tienga dam, NC Hills tieng dam, North Churachandpur tieng le Shillong tieng hai ni sien la, ei hang inhmu tlang a hi, ei indar sar nasa ta a. Ei ngai tawl ta bawk. Chu chen ei zuk inpawl, ei zuk inhmu khawm khawm khu chu a na hoi hei huoiin ei hang hre ta. Ei lawm em em a nih. Chuleiin hieng ang mi thaw pektu ei Pathien chungnung tak hmingin insakna chibai a buk cheu a nih kei khawm. Pathien thu Voituk ei hang suklang nuom hi tiem lang mawl mawl tum ei tih. Sawt nawna dingin. Chanchin Ṭha Luka ziek bung 2-na chang 8-a inthokin ei tiem ding ni sien la. Chanchin Ṭha Luka bung 2 chang 8-a. Chun chu rama ma chun beram vengtuhai an um a, zana an beramhai an veng a, phula an riek hlak a. Chun Lalpa vantirko pakhat an kawla a hung ngir a, Lalpa ropuinain an vel chu a hung sun var ta, a hung sun var a. Chuongchun an ṭi ta bek bek a. Chun vantirko chun an kuoma, Ṭi naw unla ngai ro, mi tin ta ding chanchin ṭha lawmum bek bek ka hung intlun cheu a nih. Vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu. Chun hi hi in ta dingin inchikna ding a nih. Naute puona tuom, ran bu pengna phenga zal hmung in tih, a ta. Chun kar loin vantirko kuoma chun vana mihai mipui an hung um ta huk el a, Pathien an inpak a. A chunghnung taka Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga a ditsak mihriemhai kuoma inremna thu inleng raw se, an ti a. Lalpan a thutak ei hang suklang chu ei chang senga tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien thu ropui tak a na hi hi. Chu chau khom chu ni loin Philippi bung 2 chang 8 ei en chun mihriem anga hung insiengin, an ngaitlawm a, thi khop raka thu zawmin a lo um ta a, ti ni chu. Van mi mihriem anga insieng a ni chu. Chuleiin ropui tak a nih, vawisuna ei lawm Isu Krista hi ti hi. Ni 25 hi December hi inhma lai chun Rom sawrkarhai chun Pathien tak ni lo an biek a, nisa pathien chu malsawmna pe theitu a an ngai ve a nih. Chu chu an biekna, indikna ringumna Pathien, God of Righteousness ti a nih. Chu chu ni 25 December hin an lo biek a, an lo insir a, ropui tak an lo thaw ve hlak a nih. Ana chu Isu Krista hung piengin khawvel sandamtu ding Kristienhai chun hun hung fe peiin Isu Krista pieng hlimin Christmas an la thaw nawh. Hun a hung fe pei AD 336 chun chu ni pathien an lo chawimawina celebration poimaw tak an lo hmang ni tak chu Kristienhai chun Krista hung piengna, khawvel sandamtu khawvela hung piengna inserin Christmas an lo hmang ṭan a nih an ti chu. Chuleiin chu chu Christmas Kristienhai ei lo hmang ṭanna a na, BC, AD 336-a Rom-haiin ni ser poimaw tak an thawna ni a chun. Chun Mizoram chun 1903 khan hi Christmas hi an lo inser ṭan a nih. Chutaka chun sap mi pakuo, Khasi mi pariet vel le Bengali mi pathum le Mizo Christian iengzam a niin mi 50-in Christian chu Christmas an lo inser ṭan a nih. 1903-in an ti a. Chutaka an inserna chun cheng 50-in vawk pathum an inchawk thei a. San fak nasa awm ngei maw. Cheng 50-in vawk pathum an inchawk a, ruoi ropui tak an ṭhe a, an fak bang khom chu ei hriet naw em an lo, an inhro vel, an sem vel a la man ding. Chuong ang chun eini Mizorama lo lut a, Hmar ṭawng hmanghai laia hung lutna kha chu an ser ṭum tak kha ka lo inzawng fuk naw, ka lo inchik naw. Iengkhom ni sien la, Isu Krista ei ti hi vana um zing Pathien Naupa a ni a. December ni 25 hin hnuoia mihriem hienga hung insing ang ni lem lovin, chu van Pathien chu hnuoi mihriemhai ta dingin sandamna ropui tak tuta ei ti ang khan, ngai ro, mi tin ta ding chanchin ṭha lawmum bek bek ka hung tlun, vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta ti hung tlung theina ding khan van mihai chun nasa takin ngaituo neiin an lo thaw a nih. Chuong lai huna chun an ti an nawm ti ang deuin, chu Isu Krista lo piengna ding chun nunghakhai tu tu amani hai chu an lo insukfai a, iengtin tin amani chu an lo inchei a, taksa taka khawm an lo beisei a nih. Amiruokchu, chu Isu Krista hung insingna ding chun Pathien hin a mak ka ti chu, vawituk ka tupan Pathien thu Bible tiem chu a hming mak a, remruottu Pathien hrat, chatuon Pa, remna Lal an ti ding a ni si a ti kha ni chu. Kha kha ei tuta ziek hnuhnung taka hin chu a hming mak a, remruottu ti kha a hming remruottu mak a ti ta maw. Sap ṭawng chun Wonderful Counselor, remruottu mak a nina dam hi ka ngaituo thar khawp el a. Naupang Bible ang tin chu Pathien remruot dan hi a mak em em a ni chu. Chu Pathien chun iengtin am aw tiin mihriemhai sandamna ding, ṭawngsephurhai sandam an ni nawkna dinga ngaituona remruotna mak tak chun a hang siem ta. Hieng hin, nuhmei laia tu kuoma, kei ka nauhai, ka tuhai piengna ding khawm hi, date of birth, a naw le date, place, birth place, a naw le birth certificate an neina ding kha ka ngaituo khawm a. A changkang met, ei ti nghal an chu ti maw, a changkang hospital changkang met ni raw se, zawng ei ti, Guwahati kha. Jiribam nekin Silchar ni raw se, ei zuk ti deu nghal an chu. Isu Krista remruottu mak, Pathien hrat hung piengna ding chun, nuhmei laia tlawm tak Mari sul hawin van Pathien chu hung insing an chu ti. Aw. A pa ding khawm, a pa dinga a hung haw khawm chu, tu am a na, Joseph, thingrem siemtu pa, ti ni chu ti, mi hnuoihnung a hung tlang zat zat dam hi ka ngaituo a. Remruottu mak, Wonderful Counselor a nina. Kei khawm remruottu mak Pathien hin a hnuoi tieng, a hnuoi hmun tlawm tlawma pasie sie tlang naw sien chu, a mi va vuong hlim nasa awm de aw, kei chu ṭhang pha naw ning a dam ka ti nih. Chu zoa chun a piengna hmun ding le Jerusalem khawpui, Zion khawpui ti hai khawm um ka ti. Zuk thlang el awm tak a na, a thlang nawk khaw la mi thlang kha. Thingtlang khawte Bethlehem a hung tlang ta lem a. Chun a piengna chanchin ṭha puong suoktu ding hmasa tak ding khan Juda lal dam, maw, thiempu dam, Pharisai papui, a fai a fai el pawisa hau ruol. Thiempuhai dam tlang awm tak. A tlang nawk, tu mi tlang kha. Sin lai po poa sin inhnuoi tak thawtu, beram vengtuhai kuoma. A ni kha ti, tuta ei tiem kha maw. Ṭi naw unla ngai ro. Zu tiem chu, vantirkohaiin. An ṭi ni, Pathien hmel hmu kha thina ni kha te. Voi khat, Mosie kha Pathien a hang biek a hin. A mihai le kuoma thuhriltu ding khan Mosie kuoma Pathienin thu a hril a. Mosie a mihai kuoma a hril nawk sawm hlak an chu ti. Voi khat chu Mosie Pathien hmel a hmu naw khawp el a. Ana chu Pathien hmel hmu chu an dam ngai naw ni chu. Exodus 33, chang 20-na en chun. An le Pathienin hieng a ti ni chu. Mosie, ka hmel i hmu ding chun, lungpui chunga, lungpui kap kar lo um lai hin ka hung ding a na. I zawn ka phak chun hieng hin ka kutin hlin ka che a, ka fe khel hnunga chun ka hmel ka hnung tieng i hmu ding a nih, tiin chu. Mosie'n Pathien hmel a hnung tieng a hmu a. Hi hnam en chu. Chu Pathien hmel ṭhatna chun Mosie hmai chu, a hmel chu a hang el chun a var taluo a. A eng phut el a. A mihai kuoma hin a zu fe nawk chun a var taluo a. Hieng hin a hletu dingin puon an inkhup naw a nih. Hienga Pathien thu a hril ding chun maw. Vawizan hin khan kei Pathien thu ka lo hmu ni sien, hin ka thu ka hril ding ni sien. Ei, pastor pa, var taluo in puon dung inkhup rawh in thil ding chu hin ka kawr chung ka thaw chu naw ni maw. Khang ang el khan a um a nih. Ana chu, chuong anga hmel var, Pathien var, Pathien ropui a nih. Ana chu, hieng hin a puon inkhup a. Chuong ang el chun Pathien var ropui hi Pathien nina pangngai neiin Isu Krista hin a hung ni sien. Maw, a ropui taluo ding a ni chu. An man tum lai khom kei ku hi ka nih. Nazareth tu min zawng a ti a, Nazareth Isu kei hi ka nih ti a. A man tumtuhai khom an hnung tieng an thu vel el an ka ti. Khang khop kha ni. Chuleiin chuong ang ropui chu a nih Pathien hi. Ana chu hnuoi hmun tlawm ama piengna thu hril suoktu dinga mihriem a tlang laia chu berampuhai. An ni chu ti. Anni beram khom ni bek bek lo a ni dam an ti nawk nghal a. An veng lo khom an ni thei a nih. Vengin anni chun zana an riek hma a, an hun po po an pek a, beram vengin Juda mihai. Anni hi thiempuhai Juda mihai hril dan a lem chun thiempuin a i phut ang, lekha ziektuhaiin an phut ang, ser le sang khom thaw thei lo. Mi hnuoihnung an nih ti chu ti. Ser le sang, en ta hi, ser le sang poimaw tak ei thaw ei ni chu. Tu khom ei ṭhang thei vong, anni hi ser le sang thaw dan na khom ṭhang pha lo, mi naran an nih. Chuong ang ser le sang thaw ve thei lo an nih. Chuong mihai chu, people of the land, ram mipui, maw, mipui mei mei an ni ni, an ti ni. Chuong chau chu ni lovin, khawsak mi varhai an hung a, chibai an hung buk a, Persia ram khaw lai lai am a nih an thawkin, chuonghai khom chu Judahai lam hung pieng chu a arasi kan hmu a, kan hung a nih an ti kha te. Juda mi an ni nawh, maw, Israel mi an ni nawh, Gentile mi an ni chu ti. Gentile chu Israelhai ngaia ieng ang am, ui ang chau an nih kha, hmusit um an ni chu ti. Chu chu a nih Isu Krista hung pieng inṭan dan khom hi. A mak maw? A hmel enin a tlawmna a, an naw, kan zuk la kan sang taluo chu ti. Sienkhom, mi'n an hmusit em em hai kuoma chun, hnuoi le van sandamtu chanchin ṭha puong hmasa tak dingin, angelhaiin, maw, vantirkohaiin an hung puong a ni chu ti. Ziektu ṭhenkhat lem chun, ka pu khom khan tina mi hril tho. Ziektu ṭhenkhat ziek. Bible ni lo. Bible ni lo khom ei hril zeu zeu a, ka pu hril khat ka ngai nasa taluo, vawizan khan ka lo theinghil ta ni chu maw. Ṭeka berei sun le parul pasari hai inmat dan khom kha ka lo hriet ta. Chun sunhlu a phing a zuk zep ṭat ti hai khom kha ka lo theinghil ta kei khom. Ka pi tina mi hril pek ka ngaituo dawk a, vawizan khan ka pu suk sawt an reng. A kel hner hmul khang hmul tieng pang deu khan ka lo ngai deu bawk. Ziektu ṭhenkhat chun hin, vana vantirkohai hung puong tlat chu, chu mela Isu Krista piengna thu, khawlai taka mei hril ding a inhriettir ding a na, an ta. An vuong a hin, Jerusalem chung zawna hai dam an vuong vel a, khawlam aw, an ti a. Isu Krista lo ngaisak le beisei reng reng an um nawh, an dawr thaw el an hriet a, ti chu ni em naw e. Zuk suol deu chu ti, dawr khom chu thaw kher naw. Iemani chun lo ngaituo tam ning a ti maw, Jerusalem vel, khawlai vel vel, an vuong Nazareth vel hai, an zong nasa. Van hin hin an vuong vel a. An beidong ta lo e kham. Isu Krista van Pathien insiengna tieng hril lawk chu lo um ta tho kha te. Johan, Baptistu Johana pa khom kha tu man le. Zakaria maw. Zakaria hai khoma an lo hril lawk a. A dang dang zawlnei Isai hai hril lawk khom ei. Ana chun lo ngaisak, ngaisak hai sien an hrietna ding khop chun ta. An hriet nawh. An vuong vel a, tu khom van tieng beiseina le ngaituo reng reng an um naw a, an beidongin a, vuong kir nawk el ta mei ti an ta, an inhem a, van tieng an vuong kir tum lai tak Bethlehem tlang tieng an hang vuong le, berampuhai an zuk hmu an ti. In awi an le chu ṭha ning a ta. Ziektu'n a ziek an chu ti. Mi'n an ziek chu awi ding an ziek ngei ning a ta. An le ni berampuhai chu hieng hin tuol mei an lo sem a, beram le anni awi ding dei khom dei naw ning, December ni 25 vel chu maw. Zanai tuol mei sem ang deu kha ning a ti. An lo sem a, chuonghai chun, vantirkohai chun an vuong kir tawm chun zuk hmu chun, anni chun beisei taka van lal nau hi iengtin am aw tia beiseina an lo nei chu. Lungril hawng lo inbuotsai, chuong tieng beiseitu an zuk hmu chun, a hu, hu, hu le an ta, an zu fe a. Chutaka chun an zu puong ta ni chu ti, an le mi Pathien van tieng mihai chun var pum ni naw ning. Maw, Mosie khoma a zuk hmu kik a, Pathien hnung tieng a hmu hmana, a mipuihai lai thu hril ding chun inkhumna puonin a hmai an khum hlawn ti ni kha. Chuong a ni lei chun an ṭi ni, berampuhai. Zam ni ding tam fe man a ni. Ṭi naw unla ngai ro, mi tin ta ding chanchin ṭha lawm bek bek ka hung tlun cheu a nih. Vawisun hin in ta ding David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu. Chu chu hi in ta ding inchikna ning a tih. Naute puona tuom, ran bu pekna thlenga zam hung in ta chun kar lovin vantirko kuoma chun, khanga vantirko a zuk hril lem chun, vana mihai mipuiin um ta huk a, khawm vantirko bawk ning an ti ka ti. Vana mipuihai chu maw. Chutaka chun iem an hung hril kha. Chungnung taka Pathien ropui takin um raw se, hnuoi chunga i lawm bek bek ti kha ka ti suol ta. Bible ei ziek thleng met met ta. Hnuoi chunga i lawm bek bek mihriemhai kuoma ti kha, hnuoi chunga a ditsak mihriemhai kuoma inremna thu inleng raw se, an hung ti dum dum a, hla pawl an hung rem a ni chu. Chuleiin khalai huna Juda mipuihai le mipuihai khan Isu Krista hung insieng, van Pathien hung a nih ti an awi nawh. A lo puong hmasatuhai khom mi inhnuoi, berampuhai, khawsak mi varhai ta ngaisang em em, Gentile ui ang chauha ngai an ni nawh. Chu baka a hung ṭhang pei a, ama khom chun rawngbawlna ieng iem a hung thaw a, iem a na, sandamna a hung buoipui a. Chu khela ieng iem mi a rawngbawl dinga a hung thlanghai khom kha, tuhai, Mathai hai, Jakob hai, maw, Zebedai nau, hren pereng, hren pawl an ni chu ti. Eini rawi khom, ei peipuhai kha hren pereng, hren pawl an ni ti chu. Derbeng chep len Galili dil vela ngam an hlak an ni chu, mi i hmusithai bawk a hung thlang nawk. Annawleh rawng a bawl a, tu tu mani a sukdamhai khom kha, tirek ruk maw, uire nu, a uire hlak tak an va man dan. Khanghai kha an ruolpui, a ruol ṭha an nih. Isu rawngbawl dan hi khi ni lovin, hin hnuoi tieng an chu ti, inhnuoi tak el rawngbawlna a nih. A chi dang maw, mi chi dang chu nih. Hieng ang rawngbawlna hung thaw hi. Chu chau chu ni lovin, mi a uksak, a hmangai, chanchin ṭha a hril khum a, suol sima Isu Krista tienga ṭhuoi lut a tumhai reng reng kha hlep ru hmanga ngai, Thing le Ralawn pa, Zakai, khanghai dam khan a, chuonghai kuoma chun a riek a, misuolhai ruolpa tia kovin a um an chu ti. Mak chu mak de aw. Sandamtu mak tak Isu ni ka Lalpa chu sala phuoktu na ti ang. Ei Lalpa sandamtu mi zawng a, Gethsemane huon sunga ti dam kha ti. Gethsemane huon sunga a ṭawngṭai a. Chu khom chu ama huon khom ni lo, mi huon a haw fawm a. Jerusalem-a voi khat ropui taka, inlal taka chawimawia um ding sun khom kha chun, Maruti car a nal deu khom, Bolero nal deu khom a chuong pha lo. Ieng am a chuong, sakawr chung a nih. Sabengtung, mi'n an hmusit sa lai po po a. A ropui naw pawl a ni nawk a. A rawihai lak ni tina nga mantuhai an na. Tlawmna, tlawmna, hnuoihnungna. A thu inchuktir hlak chu iem a na? Tlawmna ni tlat. Chungnung tak anga um tum, tum a na pakhat kha. Ka lalṭhungpha chawisang ka ta, hmar tawp reta inkhawmna tlanga feng ka ta, a chungnung tak angin um ka tih. Tu ti? Lucifer, zingtieng naupa, chu chu Isu Krista hmelmapa. Pathien hin a naupa hmanga mi hung zawng dan hi hnuoihnungna le tlawmna a nih. Chapona tienga zawngna chu Lucifer thaw dan a nih. A chungnung le ropui inchuna hi. Chuongchun tlawm tak ngirhmuna inthokin hne tumin a hung thaw a, a thu inchuktir khom chu, inngailu taphawt chu tlawm an ta, a hung ti ta ni chu. Inngaitlawm taphawt chu chawimawiin um an tih, a hung ti nih. Hotu ni nuom chu siehlawa ṭhang a ṭhang ding a na. Tlawm takin bul a hung ṭan a nih, Pathien hin maw, ei Lalpa Isu Krista hin. A ropui em em a nih. Vana a thienghlim, a thienghlim e, Lal ropui tia van mihaiin an chawimawi nghawk naw chu, hnuoi mihriema hung siemin, suok angin an ngaitlawm a, thi khawp raka thu zawmin hung um a nih. Khawvela thil siema mihriema hung inchang ti dam chu ama ta ding chun a va tlawm tlak rong rong aw. Chuleiin sihalhaiin kuo an nei a, chungleng vatehan bu an nei a, mihriem naupa hin lu innghatna ding a nei nawh. Maw? Chuong khawp chu ni chu. Zana mihaiin vatehai chu heng hin riekna ding an nei. Isu Krista rongbawla hung um laiin khawlam a riek hlak a. Olive tlanga a ṭawngṭai khawvara, Olive buk hnuoia khang khan chavai tak le, beidawng tak le, lungsiet um takin a hung um a nih. Chuleiin lal riengvai ti ni chu ti, lal chanhai um, lal rethei khawvela a nih, chuong ang chun. Chuonghai chun nang le kei a rethei a hnuoihnunghai chen ei damna dinga Pathien thil ruot dan, wonderful counselor, remruottu mak a ni dan hi Pathien hi a ropuiin a mak em em a nih ti hi. Chuleiin mihaiin an hmusit em em a, misuol taka an ngai a, misuolhai thina a thi a, an vui ni khawma, an vui huna khawm, thlan hmun khawm nei lo mi thlan haw khawmin. Chuong ang khawp chun khawvel a hmang an chu ti, chu chu ei Lalpa a nih. Maw, khawvel sandamtu ding a na. Chuong ang lampui hraw dingin vawisun hin a mi zawng a nih. Chuong lawma inngaitlawma mi hung zawng suok hmangaitu hi a va ropui de aw. Chuleiin Pastor Thangngur hla phuok a ni naw, Van Saron par an mi pek hi. Chuong lawm lawm hmangai, inngaitlawma mi hmangaia mi zawngtu hi iengtin am lawm ei ta, ieng anga lawm am a phu a? Maw, Pathien Naupa hi ieng anga hmangai let thung le, iem ei law hi a awmin ei hriet a ti hi a ni chu. Chuleiin van mipuihai hla sak hi zuk ngaituo. A sawt. A sawt vang ta maw. Ngampabunga Pastor Aidenliana pa le an upa pa pakhatin, pakhat chairman a, pakhatin thu hril a, an bei tak tak a. Sun leng khawm an hman ta naw, zan tieng an ṭin ṭin, zan tieng safa kan sunzawm ti khawm a um ka ti. Ei bei fu naw chun chu ka hriet naw. La sawt ve naw. Tu chuong lawm lawm van mipui hla sak hin a chungnung taka Pathien ropui takin um raw se an hung ti a kha an ti. Chuong lawm lawm van mipui ropui hnuoia mihriemhaiin ei nuom naw ding po po ama chunga inbelam hmangaia mi zawng dawktu, a pasie le a harsa a, a ieng pohai khawm hup vawng dinga mi hung zawng dawktu Lal hi. Chuleiin a chungnung tak nina ei hlan ding a nih an hung tina ang an ti, chungnung taka Pathien ropui takin um raw se an hang ti. A ṭha tlet tlet de aw, ti ni chu. Chuleiin aw, khawvel thil ngat ei ngaituo chun chu, iem an chang chu, ama Reverend Lalngaisang khawm kha sawma pakhat pek ding ka ti a, ka ar pakhat chu tin naw. An le kan pam deu a, ka la met ka ta ka ti le, a man dam in peng ka ta ka ta, ka lung aw in kai kai ka, a ar a lo inṭhang pei a, a lo intui nawk ta. A tui po hi pe nawng ka ta, a ar hi peng ka ta ka ti. A kar le a ar tui hi sawma pakhat peng ka ta, kan ngaituo buoi ta a ti naw. A tawpa chun inhawi ka ti thei ma ma naw, sukthluk dan ding khawm ka hriet naw. A ar le a tui le a rengin Pu C.C. Rema sawma pakhat kawltupa kuoma ka pek vawng a, chun chu chu ka hadam huoi huoi kha a ti chu en ta. Chuong ang chi chu tam a, khawvel thil ei ngaituo chun hi hi, hi hi, hi hi, mi pe rawh, mi lam hnuoi pek rawh. Kei khawm zanin pheikhawk ka zuk nep tak tak chu kan pha lam rak an chu. Training ngai kuoma 500 ti a, 250 ka ti a. Ka thaw, ka thaw a kan. Rang mi nep hrat ta lo a ta. Ka nep lai po po chu min hnuoi nawm naw takin ka ti nawk a, kei khawm kan inbei nasa. Ei chan ṭhatna nei putu, tu nei putu tuna Pathien naupa ruok chun ei chan ṭhatna ding ama an hnuoi ngat ngat a, eini tieng hin a mi pek deu deu, mi pek deu deu a, ei van ang naw tun tun de aw ka ti chu. Chuleiin an lal tak nina hi chu Pathien hi chang tlak a nih. A chungnung taka Pathien ropui tak hi a ṭul a nih. Ei kohrana khawm maw, Pathien vawisun hin inkhawm ei pit mara lawm khawp, biekin tar mar khawpin an tar a ti ti kha biekin thaw lawm ei thaw pha ei bawl pha chun ei thaw rawn deu a ṭul ding a mawi a la maw kha chu a buoina. Chun chu chu inthawlna ding pakhat a nih. Chu nawka inthawlna hun ding chu Nilai zan June thla a. Inthawl nuom nuom. Inthawl nuom nuom chu hun chun chang ding a nih. June, July zan. Chun naw si chun biekin ta ding a thaw lawm thaw ṭeu a, biekin thar bawl bat. Kawng hni hril an chu thumna inthawl dan ding. Thil iengkim ei thawna hin maw, a lal tak Isu Krista dit zawng hi inring kung kung chun a ṭawng ngai naw. Ei lungrilin thuk taka hin ei buonpui, ei buonpui, ei buonpui a, a kar la mi buon tluk, a kar la ei buon tluk hieng hin kha kha an lal lem, a thunei lem, Pathien dit zawng kha ei dawmkang ei sukpuitling pha pha hnena chang ei ta, Lalpa ei chunga lawm a ta, hnuoi le van malsawmna mi pek ding a ni chu. Hnuoi chunga a ditsakhai ei nih ti hi, hi ei Pathien thu hin a hril a. Hnuoi chunga a ditsak mihriemhai kuoma inremna thu leng raw se ti te maw. A ditsak khawm hi a hlu ka ti, ditsak hang ti hi. Hnuoi chunga a lawm bek bek ti khawm kha ka lo ngaituo a, ka lo hril ta hlak a. A ditsak mihriemhai ei hang ni nawk ta. Maw, iengkhawm lohai khawm Lalpa ditsak. Lal ditsakhai hming ding khawm hin a ṭha ni maw? Lal ditsak. Lalpa ditsakhai ei na, chu Lal ditsak chu hai hi ei hlu a nih ti hi. Nunghak mi ditsaktu deu, ei va pan fuk khawm khan hoi a ni aw. An tin naw, kei chu ka tawng rak naw a. Ei upahai hin hi ni awm takin ka hriet a. Anni hi an lak deu a. Ka nekin an ṭang a. Ei va pan a hin mi tam deu le. Ei zuk ṭin tuma zuk ṭin kan ti an ta. Ei zuk ka ta fawl hmar hin. Hin an hang chel zat a. An meng ti ruk sar chun chu. Chu hei pawt tlak a hei fe dut dut chu. Ei ngam naw. Ei fe tam hne naw. Ei pawt tlak hne naw. Ei zuk ka fawl hmar. En tam lui lui le nen ti chu ti. Ieng lei ditsakna hmangaina ṭawngbau la um rawh. Mi ṭin hnunga iemani hril ruk ding a um a nih, la um rawh. Tina ka chu ti la um rawh. Zuk ka hmar a chi ti a chi la um bet rawh. La um rawh fawl bet ta la. Zawi in ti ma ti. Khang kha chu chu a hlu ni. Eini hai in choi tawng phak na. Mi iemani deu hai tawng ning a ti. Khan chu chu an um tu te an le. Ti em naw hai sin. I aw pakhat ka hril ṭhel la um a. An tan mawng an lei ta tan lei um ṭha. Ieng lei ditsakna intlona ni chu ti. Chu hmang chu a hlu a ei hriet ran ei lungrila chang kurun chun. Lalpa, i ditsakhai, mihriemhai, hnuoi mihriem, Lalpa ditsakna changhai, mi mei mei, nunghak hmel ṭha ei tihai khawm hi, sawt naw ti a ṭawi ding, kum 70 hungna. Ei sam khawm ei nal dum deu deu, ei suk dum deu deu a chu. A nal tak tak chu. Reverend S.K. Samate, tulai chu. Tar le tar naw chu sama hriet thei an ta naw, ring vuna fe ding an ta tin naw. Ring vuna. Upa kha chu ring vun an phui deu chu ni ta. Hi tieng an chu, la zu ang en ei. Inhlem thei. Ring vun khan chu inhlem thei rak naw ni ti. Kha. Chuong mei mei ding hman Lalpan mihriem hman ei ditsak a. Lalpa ditsakhai ei ni hi. Ei sung em em ding a nih. Chuleiin a chungnung tak nina hi Lalpan chang a ta. Lalpa ditsakna khawvel khawma chang ei ta. Van chena khawm ei chang ding a nih ti hi. Lungrila um em em chu ni ditsakna inzaum tak chu a hlu ni. Mihriemhai kuoma ruok chun iem a na an leng ding a ti kha. Inselna inleng raw se. Inrel zeu zeu hlak ding a nih. A ni cheu na. Inremna inleng raw se. Inremna hi taka ti tak chu hnuoi le van, mihriem le Pathien inrem thei ta lo. Pathien hmelma, Setan rawi, Setan thuhnuoia, khar thim, thim hnuoia umhai ei lo ni ta maw. Thim thuneina inthoka mi sansuok dingin a naupa Isu Krista mi pek a. Chuleiin chun hnuoi le van an rem ta, an remtir ta. Chu inremna hmangaina chhunga chun ei tlan lut ding a nih, eini hai inremna Pathien neituhai ei ni nih. Chuleiin mihriem le mihriem khawm ei inrem ding a nih. A tin ta chu inremna ding chun a hnuoihnung, a tlawm lem a suksuotu ni chu ei ring rawp ta. Insung pakhat hai chu an pa chu office kai hlak a na, an nu chu naute nu na lo buoi em em el, an naute chu hmel ṭha khawp el a, ka tunu ang el ning a tih. A hmel chu ei hriet na. Hmel a ṭha a. Chu an pa office kai a hung ṭin a, an nu chu thingpui siem a kha. Mami pa thingpui a ta va pek a. An le, lawm chu ta. Mobile en kur kur a man ding hen an pa chun. A chu lai kar chun an naute nu chu lawn bang bang va fe a. Pa, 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 pa ta. A va lawm a. A thingpui lo va suk bo. Thingpui an bo ta. Lekha a bo khum. Tel ta. Chu lai chun an nu chu hung tlan a, a poi ta lo e, mami pa, mi ngaidam rawh, i thingpui ka hung sie kha. Ei naute nu ka lo en kawl hman naw a, ka suksuol a, mi ngaidam rawh aw, a ti a. An le, A mama pa chun, a mami pa chun, an papui pa chun, "Oh, kei ka ni ka ti, ram tin ka lo thaw ei thingpui si. Lo la vat lang, lo dawn vat lang chu buoi naw ding vei le aw, kei ka ni, mi ngaidam rawh aw, mami nu," ti a. Chu chu van te te nu chun, "Papa, nunu, kei ka suksuol a ni maw, ngaidam," a ti a hin, ngaidam a hung ni reu nawk a kha. Tum lungsen thur thur ta na ta inremna, thuhnuoirawlna, Isu Krista lampui, a hnuoihnung, a tlawm lem, a thiem naw chang lemin chu hai chu sungkuo chun revival, hlimna thuruk, inremna a tlung a nih. Ei kohrana dam, ei khawtlanga dam, insung khata dam. Ei upa han an hril ve ta, insung sin khawm hi Pathien rawngbawlna sin anga thaw thei a nih an ti chu. I pasal pheikhawk in nawt vet vet khawm kha Pathien rawngbawl a nih. In nu a kawng a na ta lo a, i hang malis a, i hang zut khawm kha. Ei upa hai ka tina khawm ni chuong lovin. Ei mi ze chen he ne. Zut tul hai hang zut khawm kha. Khawm kha Pathien rawngbawl ei ni tho a nih. Ieng lei, inremna chanchin ṭha siem darna, inhmangaituona gospel the darna ni chu ti. Chuong naw chun, hmawk in. In thei naw le, in naw la, in na le na rawh, an hawk che. Thi lo lo la dam ka inzawng ka ti. Hang in ti khawm hi, a um ve ni aw. A um, in hril la. Thaw ngai lo chi ni khang pa. Mani pasal hai, an bawlhlawna, an ṭawpna, hang sawp fai hai khawm kha, Pathien thu ni. Lalpan um dan ding, inremna, gospel, ei hmangaina, ei sem dar ding a nih. Inremna, remna leng raw se, khawvel chunga hin. Aw, kha kha. Ei insunga ban, ei nuhmei hai, ei pasal hai, ei nau le te, ei insung hman ei hmangai naw chun. Lalpa, ka hmangai che va ti la, va khek rak rak la. Tuna mawi a ti le. Kei khawm a awi naw mei ka ti, kei mi hril awi pawl pawl tak, mi nan mi hlem rawk, hlem pawl pawl tak ka na. Chu khawm chun ka awi rak rak naw ding. Dang ai mun chun awi dan ni hai. Chuleiin gospel ei ni a mawng a ta. A lungdarna ding chu mihai kuoma inremna chanchin ṭha in lungdar a ta. Chu inremna chu van le inremna na, a tungin inremna na, a phei khawma inremna in lung ding a nih. A chunghnung taka Pathien ropui takin um raw se, hnuoi chunga a ditsak hai ni, hnuoi chunga a ditsak mihriemhai kuoma hin inremna thu, inhmangaina thu leng raw se. Lalpan a thutak ei thei tawpa hang hril chu ei chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina zuk nei ka ti. A thu tu ai khan, Pathien nei hai chu hla lo thlang inla. Ei renga mi ra, Pathien chawimawina hla sakna nei ta, ei sak tawp, ei thun tu. Pastor malsawmna, tuin ei khawmna. Sandamtu a pieng.